bakso. Hei. Ya. Oh, suksma juru gembel sareng sami. Adi, anu gencar nyawan. Suksma juru gembel sareng sami. Adi juru gembel, juru gambel. Juru gembel. Gambel. Gembel. Gambel. Gembel. Nah, bungut ci usak tuh. Ulian bungut tuh usak. Aduh, luar biasa nih. Ngidang aturang ayah paguyuban seniman Bali ritatkala wengine mangkin. Tuh. Diastun uling joh-joh. Nyama uling Buleleng. Uling Buleleng. Uba jam 5 oyong ini. Jam 5, woi. Oh. Udah, ada kayu ini. Oh. Ayo, aku mau bakal, aku mau kang, kang. Aduh, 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 aduh. Nek, apa sebenarnya omongan sini? Ulian ada kayu. Ulian ada karya. Kayu, kayu, kata kau, ulian, ulian, kung, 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 kung. Di pura nih misi di misi kita. Ada kayu. Ada karya. Oh, ulian, ulian, kang. Apa tuh? Guru arah, ulian, kang. Juru arah. Juru arah, kau. Ah, tuh, tuh, tuh. Ah, puy petang. Tadi ada yang, ada yang, Dek. Ada kayu. Ada karya. Kung, kung. Enggak, kung. Nek negak tuh. Kung, kung. Hah? Ngekong. Nekong, nekong. Aku. Bungut ci tekong ah. Keng, ngekong, ngekong. Oh, nelpon gitu. Nelpon gitu. Begitu? Nah. Nah. Apa kadang tuh sing? Ada, ada. Nah, nah, begitu. Ayah, mau bareng, ayah. Bener bareng, mau bareng, ayah, jani. Oh, munyin kukul. Tuh, jak makelo jani deh. Ah, bungut dah, nah, nah. Juru gambel. Juru gembel. Nah, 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 kanggo, bah, kanggo. Ah, demen ati. Sida ngaturang ayah. Sida matemu wirasa ngajak semeton. Karya. Karya, eh. Hau. Karya kang kagak, kang ngajak kang karya, eh. Ijo karya. Karya kang karya, eh. Ada karya masih? Ya, makarya masih. Makarya. Karya. Dijo. Di kaku. Hah? Di kaku. Apa ora? Di kaku. Oh, di gatsu, gatsu. Ah, ada, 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 ada. Ko, ya. Karya, ko. Karya ditu? Aku ngong, ngong, oke. Hah? Ngong, ngong, oke. Mul-mul gede? Ah, agang, agang, agang. Hah? Kagang, kagang. Oh. Kagang, kagang, kagang. Oh, pajang. Kagang. Umbul-umbul, pajang. Iku kang karya. Karya masih? Karya. Karya ngudiang tu? Karya, karya ke. Hah? Karya ke. Oh, ngalih tis. Ayo, karya ke. Ngalih titis, ah? Ke, ke, ke. Oh, pis gitu. Oh, oh. Wah, rawat banyak, eh. Nah, ada bin ajak liu nih, nih, ngaturang ayah. Yuk, jalan. Terus, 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 terus. Oh. Yén cara di Badung marum-marum né, Boyo. Hitung, hitung, hitung. Hitung né. Aduh. Besuan. Sing maan latihan. Udah, gitu. Oh, iya, begitu. Siap. Raga apa né? Raga apa né? Raga apa né? Iya, apa ini kita semuanya? Aduh, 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 aduh. Bayu. Bayu. Keris-keris doang. Cek, cek, satu. Kadén kalau manuk, delap keris. Cek, cek. Nggih. Nggih. Léak, boh. Menawa. Goyang. Menawa kang ijo kayu. Kang, kang. Ayo, kang, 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 kang. Ayo. Nah, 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 jak dua, Morto. Morto, jak dua, tuh. Menawa kang ijo kayu. Iya, iya, kang, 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 kayu. Kang, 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 kang. Cek, satu. Bungut benyah, dia jauh nang, nih. Menawa kang ijo kayu. Menawa kang ijo kayu. Oh, menawa kang ijo kayu. Ya, boy. Kenyal, bungut ya, kenyal. Cing ngomong nih ngerti, nah. Iya. Oh, lihat sih di apa nih? Ayo kita mecici. Iya, iya, te kinatana noane rakriyana pate sadelwe. Patih apa mau kejang, busan ngaturang ayah. Eh, walu nating nih. Eh, liak, ibu. Nih nak sing calon arang, ti maing orang calon arang. Iya, gitu. Itu ya. Ayo, ngani no. Oh, ngani, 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 no. Ada. Masih. Ayu inung nani aniatno. Ija ngalih daksina? Sing. Ayu inung nani aniatno. Coba ija ngalih daksina? Sing. Ini artinya. Ayu kita nunani bariatno. Itu kena ingin. Ya, ke? Ayah sang. Tuh, cang ngerti itu. Layah masang. Eh, Gusti Patih. Cedil lah. Oh, yang jamimu ini. Ayah sang. Suba kapica nasi jinggo. Oh, jinggo kuang. Ya, gitu. Né udiang ada ungut jit sampi. Hah? Apa orang ini? Ya, gitu. Nyu pangké. Apa pangké? Mana, Bu? Waduh. Itnyo menyayang, menyayang. Ayo kita menyayang, menyayang. Tadi kayak pecalang, nah, Pak Haji. Baca ya, baca ya. Itu masalahnya ke Buara kan. Pokoknya calang ki. Pokoknya kenyek. Ya enggak, ya kenyek. Nyinyo nying ayeh nyopeng anyi ke yemah. Nyinyi anu nyopeng. Anyi ke yemah hanya usaminya dari paguyuban seniman Bali. Ore. Nah, topeng kelemah nih jadi judulnya. Nyopeng ke yemah. Nih. Begitu? Onjo ya. Acang ayah. Terus pasang layah kan? Ya, yuk. Hai. Mangueh anu. Wah. Nyinyo, nyinyo, nyinyo. Ayo. Kan, jadi abang. Ayo. Ayo. Iya, kok. Daya, daya. Oyong gini, oyong. Oyong gini. Iya, payo, payo, oyong, payo. Oyong, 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 oyong. Oyong, oyong. Oyong, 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 nih. Oyong, oyong, oyong. Harus ngoyong dini, Ci. Iya, yang nyakit. Sing engken. Tanang malu ben bedik. Apa nih? Oh, né pangayah uling joh. Nyén, nyén, Om ya. Nyén lembang hamster. Apa? Hamster. Hamster. Apa? Hamster. Bikul kita ngerti ngomong, akan kewah. Amitabha. Nyén. Amitabha. Pidan. Tidak, tidak mengerti. Hah? Tidak mengerti. Apa? Gue orang Tionghoa. Tionghoa. Ya. Nyén. Hai. Pidan. Anah. Sing nyambung. Hah? Sing nyambung. Hah? Orang Tionghoa. Kalau orang Bali kan salam Om Swastiastu. Hah? Ya. Kalau saya Amitabha. Mau ngomong. Nah. Mana sih? Ngantiang-ngantiang, ngiring mangkin ke puara ke, Ci, ngantiang-ngantiang tuh, Ci. Wah, tawang, Cang. Nak, cing mana, Ci? Ya, buah inyo. Ada punya letih. Buah inyo, buah inyo. Ini. Besuut. Kalau saya orang Tionghoa. Oh, yang inya. Di Cina. Oh, Cina, Cina. Orang Cina datang. orang ini kan orang Bali. Orang Bali kalau salam itu Om Swastiastu. Om nyanyi. Kalau saya Amitabha. Oh, Ami nyama. Orang Bali banyak tidak tahu, hanya ada keturunannya adalah orang, sebagian orang Cina. Oh, Cina. Ya, orang Baba. Oh. Baba. Ada sebagian. Ya, keturunan. Nggih. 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 Onen. Nyuan mengiyeng-iyeng. Apa petang, Ci? Nyuan mengiyeng-iyeng. Apa? Nyi mau gaduh main buat nya. Adi nunas. Itu yayah aja gitu. Oh, kok sebagian orang Bali keturunan. Aduh! Nganggung inyo. Oh, yo, nah, nangkil tuh, adi tuh, kita. Nyangkil ngamuk es krim. Kok es krim? Lu mau belaki, kan? Canang tuh. Ini gedé jajan. Mah, kejar-kejuk, kejar-kejuk. Ya enggak? Ya. Inguyun mimi ayo menyeyep. Hah? Nyakit kenyah inguyun. Oh. Inyo nyi. Nih. Iya. Ya, ya, ya. Boleh dong, Bang. Hah? Engké maksud? Hah, cang di dia nyet, nyet, nyet. Iya, iya, iya. Oh, yung hinyo nyunyan ya. Iya, iya. Ngenah ada pengayah, ha? Ah, ané modél kéngkén beberesida nangkil ngaturang ayah. Kan men kebanyakan orang Bali. Cina-Cina. Orang Tionghoa. Orang Tionghoa. Ya, wé tutup toko biar bisa ngayah sini. Oh, kanti nutup toko? Ya, kan ada karyo. Ah, karyo gitu. Orang Cina tidak bisa bilang R. Oh, tuh bisa aja. Engsap. Kan Cina KW. Oh, Cina KW. Ya, ali, ali, ali kan kalio 11 ali. Hah? Kalionya di sini 11 ali. 11 hari, 11 hari. Ah, karyo 11 hari. Iya, ji, wé tutup toko. Oh, tutup toko ji ya? Ali, ali Jumat tutup. Ali Jumat libur. Ali itu nyén? Hari, hari. Oh, hari. Hari Jumat libur. Ali Jumat libur. Ah. Ali Sabtu tumpek, eh. Ali Minggu libur juga. Hari Minggu libur. Bulu, bulu libur semua. Oh, sing mau bulu? Buruh. Oh, buruh. Bulu, bulu libur. Oh. Tidak ada yang masuk. Begitu? Ada balang dua telek dari Surabaya. Ci produksi balang nih. Barang. Oh, barang. Ya, tidak bisa orang Cina bilang L. R, R, tidak bisa bilang. Oh. Pasti R. Tuh bisa aja. Engsap igis, eh. Balang datang dua telek dari Surabaya. Begitu? Bulu libur 3 hari. Buruh libur 3 hari. Tidak ada yang angkut, terpaksa wé sama taci angkut-angkut sendiri ya. Angkut-angkut balang. Eh, engké maksud nih? Pengumuman. Iya. Ah, ini Pak Ayah masih nih. Oh. Ayo, johang, Dik. Johang, Dik. Ah. Johang, Dik. Wih, kau meluasang malu. Ija meluasang. Wih, di pura. Yé. Adi di pura meluasang. Wih, di sisi ngejohang tadi nih. Oh, luasang betakok ke betara nih, topéng apa nih adi beksan peserta nih. Ini nak paguyuban. 30, eh. Iwin ngotang kakul, wih ngotang kijang. Ini sebenarnya topéng apa kebun binatang? Oh. Wih, wisata ada wisata. Eh, itu nak perumpamaan. Ini ki apa aturan? Adi sepanan ngén, cai. Yén ngaba aturan alus kéné, aba isi canang wé. Tidak bosé atul-atulan jelo-jelo mangku apa itu isi tidak alus. Alus-alus tahu semua. Wih, né alusan aturané. Apa sing misi alus? Arus, arus maksud dia, ya sing bisa orang R. Eh, jangan ngomong mekorot bunguté. Jaga jarak. Ngomong dia mau mekorot bunguté, mekorot. Nah, nah, nah. Win pules nu topéng keras. Win tan wi topéng du. Wi aku desa misi topéng. 32. Wi topéng bulan pitung dina angkep cepok. Nak cepok kan maan galah. Wi nak kanti tanggal 11 karyané. Suba adeng né nagingang né tiosan. Oh. Wé, tadi jam 2 sudah berangkat. Wé, sing metakon. Ati kéto angki. Wé, di balik ngomong ya oak oé di belakang. Wé, ngolin wé. Ini cai cara tamu reretan ngomong oé oé kedidian. Aké ngomong peturu bungut déné. Uli je. Uli Tionghoa, eh. Baba uli Nongan. Eh, sing metakon bapak, nyak bapak ké uli ja, sing metakon, aké metakon cai uli ja. Uli Nongan. Oh, nah, makasih. Yé. Oh, monto kan? Monto duit. Ih, metakon seperlunya deh. Yén sing perlu sing metakon. Beseduk sa basangé. Eh, ati makejang pergi né nganggo basang layah. Eh, tuni jam 5 mau makan bé guling karet. Adi bé guling karet. Bé guling né apiring kulitné cara karet katosné. Beli kali dagang nasi bé guling tau. Ih, meli bé guling jeg téh tarik bakat. Adi téh tarik. Betarik tambang ajak pisagané. Né ngedetang adi sing pegat-pegat gulingé. Né mara kakéné nasiné bé cicing né mara bé guling bengkung poloné. Wah, mah adi sing pegat-pegat kakéné. Sing kéngkén carané lahang. Hah? Kéngkén carané lahang. Cicingé, Bang. Begitu betlah beneng ama cicingé tampa. Né seka manyi uli ja né misi meterpalar gitu. Ya cuma icangé seka ngedéng adané. Abo terpal ke batangé. Ah, bisa ngerti. Pang sing kena hujan. Pang sing kena tampias tuh. Tampiasan gitu. Wih, adi ngayah koné takut tampias. Wih, takut tampias, hoyongan jiwané jumah. Lek-lek ke pura, wih, cara tuni ada nama bakti, mekabes songket. Wih, misi kéné-kéné makelo, misi murwa daksina di tongosé. Wih, né kal mabakti apa kal murwa daksina? Ujung-ujungné negak, wih, negak di tongosé jupit. Beti balik di belakangné ngenjit dupa. Iya, nih. Makudus nasné. Adi bisa nasné? Nek sanggulné cucuk dupa. Banyak lucu, banyak lucu. Oh, né biar ada nyamané teko. Eh, udu, ora alia. Eh, dia ngeling, dia ngeling, si dadi ngeling. Dangan libut. Dangan libut di pulut. Cai ngomong deh, mesti ada nak ngerti oyong aja, Wan. Nate oyong. Dia ngeling, dia ngeling. Sing ada sing nak ngeling. Mentek udiang ngerong-ngerong gitu. Bungut, bungut. Oh, bungut wes. Iya nih cara dibungut. Patuh seriané. Cai aja dua mau ngomong, ini ngalih seriané. Serian ané agak ngesut-ngesut, kemul apa? Aki ané agak kotot-kotot, mai aku. Anak ngalih sai bungut deh. Oh, bungut. Cai uli Buleleng apa uli Badung? Icang jelemané uli Badung, tapelé Buleleng. Oh, bunguté Tejakula. Wih, timpal ini nih. Kok cai enak. Batis awaké, batis sakit. Telale, lampung. Siap, ané gantung diri di tukad bangkung kéné-kéné. Kan? Cai dot mau gantung. Nyelok gantung. Ma, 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 ma. Bakiangé oyongang. Ma, ma, ma. Bakiangé. Ma, ma, ma. Bakiangé. Ada, ma, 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 ma. Mara teka harusné, Om Swastiastu. Adi saling cacadin cai. Ale, ale, telale, lap. Aduh. Cicing. Cakep, cakep, cakep. Sing to. Sing. Icang ngejoh, bo, icang ngejoh. Nawang pelatulan né. Tengok mangku keblok ini. Andi onyang sudut mesin seri bungut teka. Amun mara teka, harusné, Om Swastiastu ngajak timpal. Adi ngelempak, Bapak. Ale, ale, telale, lap. Aduh. Sekan, sekan sakit tenan. Timpal aké né. Aké sing betakon. Sing, joang, joang. Bubusakan aké. Né anak salah. Biasané Tirta ngenen. Wih, cicing jadi cek gelempekan kéné. Benyah cicing, benyah. Wih, pengayahné ngayah pangpat bisa halusin menyang. Sik ini, oh. Né anak ia sarap né. Dot ngomong cai. Oh, nggih, nggih. Ia asal benyarik munyiné misi ia ngomong, "Ale, ale, ate, lale, la." Gabuak kéto anak. Oh, gitu, nah, gitu. Né, né, coba, coba, nah. Coba. Dia main, dia main. Mau apa? Dia main, dia beler-beleran né. Ngoyong, ngoyong. Jo, aduh, gebeng. Jo, jo, nah. Kan berarti kan kéné ya. Oh, asal betul. Ale, ale, jangan deh, obat. Gitu, gitu, boleh. Coba tes. Ya, ya, ajak ngomong. Ulang, ulang, ajak ngomong. Ulang. Ngomong lah, ngomong lah. Ini caranya, contoh ini ya. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Pang normal, pang normal lah. Pang lebih katos ngaplakin. Adi, adi, adi. Deh, aké ngajak ngomong lah. Nah, deh, nyén, nyén gedé kaya mai. Oh, nyén, nyén, nyén kaya mai. Hah? Icang. Icang jaliu mai li. Bersatu padu dalam rangka piodalan dini di Pura Uluwatu. Wih, kita kan mara cocok. Cocok. Apang nasmika ane. Oh, ingetang otak kecilnya, Ale. Panti bah pungkat. Apang sida-sida labda karya. Meskipun lewat doa. Ale, jangan ale. Adi sing ale, ale. Bes makelo. Ale, ale, telale. Wih, hari lama di jangkau. Kiri, kiri, coba cai metakon, cai metakon. Cai metakon. Ini carane belum ngerti, ya, metakon, metakon. Ada yang apa, Dik? Mai, coba metakon. Ulu, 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 ulu. Ngomong, ngomong. Uli pidan mai? Icang. Konden. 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 Capin. Capin. Icang metakon. Bener beliau pemain bondres duwi mekare bangke, bekeblok-keblok kene. Icang berpikir, teka besi. Adi teka besi, perginane mati, dia keblok-keblok kene. Bisa gegaro. Yo, yo banyol, tapi nasib nyalate. Mriki, mriki, mriki. Ya, mriki, mriki, mriki. Apa lewat, apa lewat? Dulu, dulu, dulu. Wih. Wah, lewat. Wih. Nah, jani kengken jani pemargine sing itu beli. Hah? Hah? Pemargine kengken jani pemargin kayane sing pesu pun akonang pemargine. Oke, kena. Pakati semengan. Pakati semengan nih. Kemleleng mesti mati semengan jam 6. Awake paling jauh juga nih. Hah? Awake paling jauh. Asal bu siap ngayah nyak paling jauh ya. Tapi yang penting ngayah sing gitu. Pang nasmika aturan ayah sing gitu. Dot tunas pica langsung. Oke, endo carane. Wih, sing perlu mau bakti ditu. Men? Mau kecok di abinge. Maksudnya? Pica beten di dasar segara, wakan. Dasar, dasar apa? Dasar segara. Men apa ndo? Ui. Oh, oh, ini bahaya kan? Nah. Wih, ampura. Si kengken, si kengken. Ini buat tua bimang bangke. Buat tadi keplokin, buat mesisu umure bedek. Oh. Jadi nanang nih aja, jadi anak nih aja keplokin sih kakak. Nih, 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 baik, baik, malu, baik, malu. Baik, baik, baik. Nah. Keplok né. Sing. Bé tawang endep sing keplokin. Oh, itu. Né ulian. Dadi keplokin bin caket dadiné. Né ulian masai makeplokan bepolon. Kak milu ngayah. Ngayah ngudiang. Ngayah, ngayah. Yén pekak kéto, ngayah jani nak sawiréh aduk arya, kak orina nyaga-nyaga banten. Adi bantenné? Nyaga-nyaga banten. Khusus nyaga sesari. Oh, sesari. Sesali. Hah? Sesari itu apa? Hah? Ada artinya? Sesari itu. Hah? Sesari terdiri dari tiga suku kata. Hah? Se, sa, dan ri. Se? Sa dan ri. Sesali. Sa? Sa, ri. Li. Né katos ya né kan. Né manyan. Adi. Pelengan. Duduk itu apa? Pelengan jeroné. Oyong, oyong. Oyong, oyong, koné ngelah kurenan. Bisa ya. Hah? De mau miyegan sini. Oh, sing dadi ya. Di pulau sing dadi miyegan. Oh, harus nganggo sesari. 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 Oh, se dan Sesari. Ah, se. Sesari terdiri dari tiga suku kata. Se. Se, sa, dan ri. Nggak masalah. Artinya? Sesari. Ah. Oh. Taén bunguté, amal kan bunguté. Beli emosi masih. Sing emosi amat ngowol masalah. Je ketainé poloné. Polo. Nah, nah. Ke poloné ketainé. Tugasé nyaga sesari. Nyaga sesari. Pang kéngkén sesariné jaga? Pang sing ilang. Oh, pang sing ilang. Nak di sisin pasih angin barat makebas sesari cang yang kuat. Oh, biin cang ditu. Oh, gitu. Dia sing nyaga nyuang sesari mara ada. Sing onyo ngelah karakter topengé. Ah. Pasti gingsul lo. Oh, gingsul. Oh, uli di topeng nah. Oh, uli di topeng. Gingsul karena makelo payasané sing majalan-majalan. Topeng gana. Né, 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 uli ja. Banyak uling di Bali Tengah. Uli ja. Uling di Désa Sarwa Arta. Oh, wih. Ija, ija tuh. Désa Sarwa Arta, Désa Taro. Hah? Adan cangé I Ketut Tomong Sujana Saputra Rimbawa. Wih. Wayati poloné, berwoyoan adan bukan sing laku-laku kan dijadi. Dia inget adané, adané dia inget, yang jelas ya uling di Taro. Uli di Taro. Uling di Taro. Oh, mama, né, né, uli ja. Uli Kelobokan. Ah. Badung. Kaki né, kaki. Badung, Badung. Kelobokan. Kelobokan. Kakek kumis. Oh, iya, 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 adané. Kakek kumis. Oh, kakek kumis. Kakek kumis. Oh, cai. Aduh, makelo, wi. Ayo, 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 bin bani semangat, baru. Icang. Oh. Icang uli Buleleng. Uli Buleleng. Buleleng di mana? Cai. Oke. Oh. Pasti uli Buleleng. Buleleng. Mun, adi sing ada matakon ja Icang. Wah, cai juga. Cai uli ja. Sing, masalahné ci ngadopsi ada logat pisaga tuh. Sing bukan masalah ngadopsi, Icang anak kelahiran. Oh, kelahiran. Sing matakon, matakon sih dadi uli ja sih dadi saking napi. Oh. Coba, coba. Saking napi? Saking tuhu mana guru. Lung. Tuh, tuh, adan pupuh kacang ijo. Artinya? Hah? Aduh, apa pupuh kayak pupuh kacang ijo? Pupuh. Apa? Saking tuhu mana guyu nih gitu tuh. Bahasa Inggris. Coba artinya nih. Where you da from? Ah. Artinya? Uli ja. Apa? Bahasa Inggris, no? Apa omong? Kalau bahasa Cina lain. Engkén? Tangso lam sangsi bete wa cio minok puhong sing so une. Duang cai kualitas sing ngerti apa sih sing ngerti? Nak malingan kenalnya duang. Cai sing ngerti, cang kan sing ngerti. Iya, iya, iya. Coba Icang matakon, yén bahasa Cinané selamat malam apa? Kong bawa. Oh, kong bawa. Selamat pagi. Taonyo ni. Hah? Taonyo ni. Taonyo, aluh ati bahasa Cina. Aluh. Kan mah ke samping, tawang. Ah? Ke samping. Apa samping? Ulung. Oh, iya, iya, yang ya, remang, ini kan telang. Ah. Lampu telang. Kalau lemang-lemang bahasa Cina nama? Apa? Lima watt. Itu bahasa Bali tuh. Ada bahasa Cina lemang-lemang. Apa? Ngelemeng. Kalau cewek-cewek itu kencing bahasa Cina. Apa? Anu ne cuye. Oh. Anu ne cuye. Ada anu gitu. Nu ada ané ngurukang bahasa Cina nih. Kal sesep boleh. Halo, halo, Andi. Anu ne cuye. Nak lo, ya nak wani. Lah suyeh. Tuh alu-alu ngomong bahasa Cina kelepotan bukuné malu. Main ngesemer sama. Apa? Wang cong cong. Oh gitu. Oh. Sabian tidak tahu. Ini orang Bali keadopsinya banyak orang Cina. Ada pis bolong. Pis bolong. Orang Cina. Oh, orang Cina. Itu pakai dupa soli. Wih, dupa produksinya bukan orang Hindu. Pis bolong Cina. Iya. Oh, berarti pemangkuné Cina, Bok. Ini, ini. Lah pis sama dupa bolong-bolong. Kalau mangku itu lain. Lain bahasa Cina lain. Oh, lain bahasa Cina. Iya. Bahasa Inggris juga. Bahasa Inggris. Ya. Bahasa Jepang. Ya. Ni hao ma. Oh, artinya? Apa kabar? Ni hao ma. Ini loh. Sing, sing, kan. Timpal cangé ada. Sibuk di dia. Timpal cangé ada gitu. Kena serangan jantung. Duh, main-main. Di pura nih, cai. Iya, wani yo. Iya, wani. Men. Ni hao ma. Nah. Hao yo, sok kebena. Foto, foto, foto. Oke. Foto. Hah? Foto. Apa? Oh. Oh, foto. Wih, engkah nih karbit. Kuangan kopi polone nih. Apakah satuan ini sebenarnya? Nah, jani apakah satuan? Ini wis sing ngerti nak buat lah bonre sih. Hah? Apa buat telah? Ya, betelah gendingan aturan. Gendingan aturan. Sesegan lu juga idapu gupe paje balu ada DGD mecelepuk di takul jangkrik gading leja leja kode jebak suba bati kode jebak suba bati titip perik ruak ruik balu atetek bengek kucit ulu atu jet de mentul. Lu gendingané. Coba cai ngendingang tuh, coba cai. La, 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 kala, sina, sinamba, sinambul, ula kale, ada lega, ada lega, rupiah, rupiah kebebar, rupiah, rupiah kebebar, tek, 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 tek. Kadén pelih polone ngendingang. Ale, ale, telale, lapong. Si misi bekeplok. Si, bekal siut nyanan migrain ya. Ternyata ada pengampunan. Ben ada berita salah satu pergi dia duit Mekah stroke lagi. Nah, jadi kéngkén wi, mapan karya suba margi. Oh, sida ngelarang karya. Oh, ngoyong timpalé bonyok pesu deh. Bonyok salin. Wih, wae mulai begitu, woi, laku deh jadi. Si makane jani ngaturang ayah, pang sida raris kalanturang karyane. Oh. Santukan wusan niki malih wénten ayah-ayahan ringgitan. Oh, ada ringgitan. Walang, walang, ada walang. Ada wayang jani suud nih. Ada walang. Ada walang, walang. Benar. Walang. Nah, jani sing penggelen amun kita malu sih. Kita lah bareng-bareng iraga anak ngemah kebisan amone. Benar. Amone ngelah kebisan amone aturan. Aturan. Iya ngelah iraga lebihan, lebihan maturan. Pamekas kane utama sih kéngkén. Paguyuban seniman Bali titiang ngaturang ayah ring wenginé mangkin, wih sangkaning ngédéngang kebisan. Kéwanten wantah ngaturang bakti malaksarapan antuk ayah manah sucining nirmala. Ada dua konsepnya di pula. Iya. Semah kalawaning bakti. Semah bakti.